El experimento ha salido mal, gritó un científico en 1954 cuando el USS Elgin, un destructor de la Marina de Estados Unidos, desapareció ante los ojos de los testigos. Según la leyenda, el experimento Filadelfia intentó hacer invisible un barco de guerra usando tecnología basada en las teorías de Einstein. Durante la prueba, una niebla verdosa envolvió la nave y en segundos, el barco desapareció del puerto. Cuando reapareció, algunos marineros estaban fusionados con el metal, otros habían desaparecido y los sobrevivientes hablaban de distorsiones temporales. El gobierno negó todo, pero testigos insisten en que vieron algo que desafiaba la física. ¿Un experimento real o solo un mito de la Guerra Fría?